Прививка тунине ӗнентерекен сертификат е ПЦР-теста тата нумай пулмасть ҫеҫ чирлесе ирттернине ҫирӗплетекен справка кӑтартмалла. Ҫакӑн пирки хыпарланине халӗ нумай вырӑнта курма пулать. Кафе-ресторанта, мунча-саунӑра, салонсенче, театрсенче тата ытти ҫӗрте. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн халӑхпа ӗҫлекен пур организацин те ҫак ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Угу. Все хорошо, можете проходить. Шел пулин те хальлӗхе ҫирӗп каланине кашни тивӗҫлӗ йышӑнмасть. Ҫакна апатланмалли вырӑнсенче пушӑ вырӑн нумаййи те кӑтартса парать. Кафе-столовӑя килекенсенчен чылайӑшӗ ҫӗнӗлӗхе пӑхӑнасшӑн мар. Мы обслуживаем. У вас QR-код есть? Какая разница вам, есть, нет? Ну, это ваша разница. Сейчас по постановлению мы не имеем права вас обслуживать. Предъявите Извините нас, постановление, пожалуйста. я же сказал. QR-код йӗркене пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑранпа икӗ кун иртрӗ. Ҫак кӗске хушӑрах халӑх нумай ыйту ҫӗкленӗ. Усламҫӑсене QR-код пуррипе ҫуккине тӗрӗслемелли хушӑма телефон ҫине ӑҫтан тата мӗнле уҫласа илесси кӑсӑклантарать пулсан, уйрӑм ҫынсем ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑлсӑр пулнине пӗлтереҫҫӗ. Со вчерашнего дня от населения Халӑхран ӗнертенпех ҫӑлхавсем килме пуҫларӗҫ. Ку таранччен эпир ирӗклӗ пурӑннӑ пулсан халӗ пире пусахлаҫҫӗ, теҫҫӗ вӗсем. Ҫынсене эпир йӗрке пуриншӗн те пӗр пулнине ӑнлантаратпӑр. Чӑваш Енре ҫеҫ мар, нумай регионта халь ҫирӗп йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Тинтовская, Георгий Кривошеин.